あんたバカ？はい、こんにちは。ヨッキーさんです。Hello, I'm Yoki. 今回は、新世紀エヴァンゲリオンのアスカさんをカスタマイズしていきます。This time, I will customize Asuka from Neon Genesis Evangelion. 前回同様、日本語と怪しい英語とで解説していくので、最後までよろしくお願いします。Just like last time, I will explain in Japanese and Google Translate English. So please take care of me until the end. アスカさんのフィギュアはたくさんありますが、安くて可愛いのをやっと見つけました。There are many Asuka figurines, but I finally found a cheap and cute one. この水着姿の総流アスカラングレーは R15 指定なのですが、さらに大人向きにリメイクします。This swimsuit-clad Asuka Langley Soryu is rated R15, but will be remade for adults. 参考までに別のアスカさんを連れてきました。For reference, I brought another Asuka. それでは厚めのお風呂に入れて、体を柔らかくしていきましょう。Let's put her in a hot bath and soften her body. すべてのパーツがポリ塩化ビニルなので、接着が剥がれにくくなっています。All parts are made of polyvinyl chloride, so the adhesive does not come off easily. 色が違うところは塗装じゃなければ、そこで分割できる傾向があります。Where the color is different, if it's not painted, it tends to be split there. リメイクの邪魔にならなければ、無理に分解する必要はありません。If it doesn't get in the way of the remake, there's no need to force it apart. 腰の部分でボディを分解できましたが、ここは接着してから塗装することになります。I was able to disassemble the body at the waist, but I will paint it after gluing it here. 今回は水着部分をルーターで削り取ってから、そこをパテ盛りしてカスタマイズします。This time, after scraping off the swimsuit with a router, I will customize her by shaping it with putty. パテには厚みが必要なので、胸は平らにして、足の間は深めに掘っておきました。The putty needs to be thick, so I flattened the chest and dug deep between the legs. ルーターで削って毛羽立ったところは、ヤスリをかけると少し綺麗になります。If you scrape with a router and get fuzzy, you can clean it up a little by sanding it. 水とワセリンを用意してから、エポキシパテを使って造形します。Prepare water and Vaseline, then use epoxy putty to shape. 少し時間が経つとパテが硬くなるので、細かい部分を作業しやすくなります。After a while, the putty will harden, making it easier to work on small areas. 時間が経ってパテがしっかり固まったら、ルーターでデコボコを鳴らしていきましょう。Once the putty has hardened over time, use a router to smooth out the unevenness. シリコンポイントというゴム製の研磨剤で滑らかな表面を作っていきます。A rubber polishing material called silicone point is used to create a smooth surface. ルーターが使えないところは、紙やすりや棒やすりを使って大きな段差をなくします。Where a router cannot be used, use sandpaper or a stick to eliminate large steps. 今回は足の裏にネオジム磁石を仕込んで、磁力で立っていられるようにしてみます。This time, I will put neodymium magnets on the soles of her feet so that she can stand up with magnetic force. セリアのネオジム磁石は大きすぎるので、配給パーツの小さな磁石を使います。The neodymium magnets in the 100 yen shop are too big, so I use a smaller magnets from high-Q parts. 足の裏の穴をルーターで削って広げて、ネオジム磁石を埋めてからパテで固定します。Scrape the hole on the bottom of the foot with a router to widen it. Fill it with a neodymium magnet.
and then fix it with putty. プライマー代わりに PVC 向け塗料の V カラーやソフビカラーで下地処理をしましょう。Let's prepare the base with V-color or soft-V color of paint for PVC instead of primer. 塗料が乾いたら、溶きパテを筆で塗って、小さな傷や段差を埋めていきます。When the paint dries, apply Mr. Dissolved Putty with a brush to fill in small scratches and steps. 溶きパテが乾いたら、ルーターやヤスリを使って、滑らかな曲線を生み出しましょう。Once the putty is dry, use a router or file to create beautiful smooth curves. 便利なエアブラシ、フライヤー SR を使って、サーフェイサーエボのフレッシュを塗ります。Use a convenient airbrush Flyer SR to apply Flesh Surfacer Evo. ピクシブファクトリーで作った絆創膏マステが届いたので、せっかくなので使ってみたいと思います。I received a Band-Aid masking tape made at Pixiv Factory, so I'd like to use it. 顔と体の肌の色が違うので、オレンジ系の塗料を買ってきました。The skin color of her face and body doesn't match, so I bought an orange-based skin color paint. フライヤー SR に装着している塗料をノーツフレッシュオレンジに切り替えます。Change the paint attached to Flyer SR to Notes Flesh Orange. ボトルを付け替えるだけで色を変えられるのは本当に楽ですね。It's really easy to change the color just by changing the bottle. サーフェイサーエボのボトルとフレッシュオレンジのボトルで比べてみましょう。Let's compare the Surfacer Evo bottle and the Notes Flesh Orange bottle. フライヤー SR での塗装が終わったら、ボトルを外してシンナーのついた紙でノズルの先を拭きます。After painting with Flyer SR, remove the bottle and wipe the tip of the nozzle with paper with thinner. ハンドル側に塗料がついていたら、クリーナーを浸した紙や綿棒で拭き取りましょう。If there is paint on the handle, wipe it off with a piece of paper or a cotton swab dipped in cleaner. ふと思い立って肌の質感をアップさせるべくプレミアムガラスパールを使ってみました。On a whim, I tried using premium glass pearl to improve the texture of her skin. 片付けの手間がほぼないからこそ気軽に塗装したくなれるんですよね。I have almost no time to clean up, so I feel free to paint. 最後にウェザリングマスターで肌化粧をして立体感を出していきましょう。Finally, let's apply skin makeup with Weathering Master to create a three-dimensional effect. 関節のくぼみなどの影ができる場所にピーチを乗せて血色を良くしてあげます。Put peach on places where shadows such as joint hollows appear to improve the complexion. イエローベースの肌なので先端はピーチよりもベージュやマロンの方が合う気がします。She has yellow-based skin, so I feel that beige or maroon would suit the tip better than peach. なんで男の子ってバカでスケベなのかしら。セリアのヘアタイを使った水着で YouTube 仕様にしたアスカさんが完成しました。Asuka wearing a swimsuit using a hair tie in a 100 yen shop has been made. ということで、最後までご覧いただきありがとうございました。水着なしバージョンを見たい人はブログもチェックしてくださいね。Thank you for watching this video. If you enjoyed it, please share it with your friends. See you next time.